الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Пайхамарга хаьттинера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أي الناس أشد بلاء؟» аьлла. Мила ву адамашна юккъахь Дала алсам зуьйш верг? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира: «الأنبياء», пайхамарш бу аьлла. «ثم الصالحون», цул тӀаьхьа Ӏелам нах, дика нах бу. «ثم الأمثل فالأمثل من الناس», цул тӀаьхьа царах тера берш, цул тӀаьхьа царах тера берш. «يبتلى الرجل على حسب دينه», стаг зуьйр ву Дала цуьнан ийманиг хьаьжжина. «فإن كان في دينه صلابة زيد في بلائه». Нагахь санна цхьаъ шен динехь чӀогӀа тасавелла валахь, ийман дика долуш, Дала алсам зуьйр ву и, цунна ял алсам хилийтархьама, цунна къиношна гечдархьама. «وإن كان في دينه رقة خفف عنه». Амма шен динехь гӀийла верг Дала кӀеззиг зуьйр ву и. «وما يزال البلاء بالعبد حتى يمشي على ظهر الأرض ليس عليه خطيئة». Хаддаза бала хьоьгур бу лайно, тӀехь къа а доцуш латта букъа тӀехь леллалц. Веза-Сийлахь волчу Дала адамаш кхоьллина шена цхьаьна Ӏибадат дайта, шена цхьанна хӀуманна тӀехь накъост ца лоцуш. Дала пайхамарш а, элчанаш а бахкийтина, Дела цхьаъ вари а, иймани а, хаза хин долу гӀиллакхаши а кхойкхуш нах. Пайхамарш а, элчанаш а дуккха а хилла, царах цхьаъ Дала шен доттагӀа ву аьлла волу ИбрахӀим-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Иракехь Ӏаш вара. Цуьнан заманахь дукха чӀогӀа даьржинера тӀулгах бина делошна Ӏибадат дар а, цаьрга кхайкхар а. ИбрахӀим-пайхамаран ден цӀе Азар ю. Азар вара тӀулган делой бакъбеш, уьш бухкуш. Царна Ӏибадат деш а вара и, кхиболу нах ма-хиллара. Цхьа йоккха хӀусам яра церан, оцу шайн тӀулган делошна Ӏибадат деш а, цаьрга доьхуш а, царна сужудаш деш а. Иштта царах ИбрахӀим-пайхамаран да Азар вара. Амма ИбрахӀим-пайхамар царах вацара, и вара нийса дерг, доцург довзуш а, хьекъал долуш а. ИбрахӀим-пайхамар жима стаг вара, и волавелира шен къоме Дела цхьаъ варе кхайкха. Уггар хьалха шен да Азар волчу вахара и. Цунна тӀера дӀаволавелира и. Уггаре дикий, хазий, кӀедий некъаца дӀаволавелира и. Нахаца уггар къинхетаме берш пайхамарш бу. ИбрахӀим-пайхамар элира шен дега: «ХӀай шен да, хӀунда до ахь оцу тӀулган делошна Ӏибадат? Уьш хезаш а, гуш а ма дац. ХӀай шен да, хьуна цхьанна хӀуманна тӀехь пайда а бийр ма бац цара». Иштта даим дуьйцура ИбрахӀим-пайхамар шен дега. Дас ла ца дугӀура, муххале а бага тухура цо. Дас олура: «Шайн делошна де Ӏибадат». ИбрахӀим-пайхамар элира: «ХӀай шен да ву-кх хьо, со хьан кӀант ву-кх. Делахь а хьуначул алсам Ӏилма делла шена Дала. ХӀай шен да, дехьа ша бохург, тӀаьхьавазахь шена. ХӀай шен да, ма дехьа шайтӀан Ӏибадат, Далла Ӏеса хиллачарах ма ду и шайтӀа. ХӀай шен да, ша кхоьру-кх къинхетаме волчо хьуна Ӏазап дарна». Дас элира: «Хьайн Далла Ӏибадат де бохучуьра хьо ца сацахь, тӀулгаш диттина вуьйр ву ша хьо». И аьлла араваьккхира цо ИбрахӀим-пайхамар. Оццул чӀогӀа шен дас шен бага етташехь, ша аравоккхучу хенахь, ИбрахӀим-пайхамарс элира: «ХӀай шен да, ша шен Деле гечдар доьхур ду хьуна, хьуна гечдар цо шена магош мел ду». «Ассаламу Ӏалайка», аьлла аравелира ИбрахӀим-пайхамар. Иштта хаза къамел дира ИбрахӀим-пайхамар шен дега, и Делаца накъост веш волушехь, керста волушехь, шен деца-ненаца дика хила везаш ву, уьш керста балахь а, уьш бусалба балахь а, муххале а. ИбрахӀим-пайхамарна гуш дара шен къомо оцу тӀулган делошна Ӏибадат деш а, цаьрга доьхуш а. Амма ИбрахӀим-пайхамарна хаьара, уьш тӀулгаш бен доций, уьш диста а ца хуьлий, я хезаш а доций, я пайда а, зе а ца дой цара. Царна тӀехуьйсуш долу мозий а гуш дара цунна. Оцу тӀулган делошна хьалха йохкуш йолу яа хӀумаш, дехкаш юуш а гора ИбрахӀим-пайхамарна. Ша-шега олура ИбрахӀим-пайхамара: «ХӀунда до те наха оцу тӀулган делошна Ӏибадат? ХӀунда до те наха оцу тӀулган делошна сужудаш?» ИбрахӀим-пайхамар шен къоме Дела цхьаъ варе кхайкха дӀаволавелира. Цхьана дийнахь церан Ӏибадат деш йолу хӀусаме вахана элира ИбрахӀим-пайхамарс: «ХӀунда до аша царна Ӏибадат? ТӀулгаш ма ду уьш, цара пайда а, я зе а ма ца до. Аша кхобуш ма бу шайн делой, даа а, мала а хьалха а дуьйхкуш царна. Шуьгара даар, малар хьашт болу цу делоша хӀун пайда бийр бу шуна?» Цара жоп делира шайн дегнаш делла хиларе терра: «Тхан дайша дина-кх царна Ӏибадат», – аьлла. ИбрахӀим-пайхамар элира: «Шун дайша а, шу а нийсонна тӀе дӀахьевзина-кх шу». Цара элира: «Шайн дайша лелийна, цара хьадеана долу динах кхаьрдаш ву хьо?» ИбрахӀим-пайхамар элира: «Шу а хӀокху стигалний, латтаний а Дела хиларе теш ву ша. Цхьана дийнахь оцу юьртара мел верг шайн цхьа де даздан юьртара арабевлира уьш. Оцу юьртахь ИбрахӀим-пайхамар бен цхьа а адам ца дисара. ИбрахӀим-пайхамар церан тӀулган делой болчу хӀусам чу а вахана, цо элира оцу тӀулган делошка: „ХӀун до аша? Шайна хьалха йохкуш йолу яа хӀумаш яа хӀунда ца юу аша? Мерза мел ерг ма ю шуна хьалха. Нах шайна Ӏибадат деш делой ма ду шу. ХӀун до аша? Дист ма ца хуьлу шу. Жоп ма ца ло аша суна. Шу делой ду бохуш ма ду“». ИбрахӀим-пайхамарна хаьара уьш тӀулгаш бен доций. Цул тӀаьхьа диг детташ и церан тӀулган делой кегбан волавелира и. Уьш шаерш кегйира цо, царах йоккха цхьаъ йоцург. Иштта уьш кег а бина, шегара диг ша кагваза витина волу церан тӀулган делан тӀе а воьллина, дӀавахара ИбрахӀим-пайхамар. Шайн синкъерам дӀабаьлча, юхадеара адам, чӀогӀа самукъадаьлла долуш, шаьш ма-бахкара, шайн делой болчу чу бахара уьш. Инзаре хӀума гира царна, боьлхуш бара уьш, вовшах дийца а, хетта а буьйлабелира уьш. Хьан дина те хӀара вайн делошна, ма зуламхо ву и ван бохуш, чӀогӀа тамаш бора цара, оццул чӀогӀа оцу ширкан чу эгйира уьш. Дала лардойла вай цунах. Оцу минотехь ИбрахӀим-пайхамар дагавеара царна. Бахана хьа а лаьцна, хьавалийра цара ИбрахӀим-пайхамар. ЧӀогӀа оьгӀаз бахана бара уьш цунна. Ша мел долу адам вовшахкхеттера шайн делой кегбинчунна бекхам бан. Царна юккъехь ИбрахӀим-пайхамаран да Азар вара. ИбрахӀим-пайхамар жима стаг вара. Цара хаьттира ИбрахӀим-пайхамарга: «Ахь диний хӀара тхан делошна?» – аьлла. ИбрахӀим-пайхамара жоп делира: «Ша диг тӀе а оьллина, каг ца веш витина хилла волу церан делан тӀе пӀелг хьажбина, оцо дина-кх и. Ша-м ца дина и. И ву-кх и динарг. И воккханиг ву-кх и динарг. Хатта цунга нагахь санна и вистхуьлуш валахь. Вистхуьлий шу делой? Хаттийша цунга». Цул тӀаьхьа элира ИбрахӀим-пайхамара: «Шуна хаа ма хаьа уьш тӀулгаш бен доций, уьш диста а ца хуьлий, ма зулам ду-кх аша деш дерг». ИбрахӀим-пайхамарна дала жоп доцуш бисира уьш. Цхьамма мохь тоьхна элира, цӀергахь ваго веза иза аьлла. Барт хилира церан ИбрахӀим-пайхамар вагавар тӀехь, хӀунда аьлча уггар доккха Ӏазап вагавар долу дела. ДӀавихкира цара ИбрахӀим-пайхамар шаьш цӀе латийна довлалц. Ша верг дечиг гулдан дӀасавахара, цуьнан да а, нана а цхьаьна. Дукха дечиг лахьира цара, цунах латийна цӀе дукха йоккха йолуш, оцу цӀера тӀехула долуш долу олхазарш чу а эгаш, цунна йовхо ца лалуш, и цӀе дукха йоккха йолуш, цу юкъа ца кхоссавелира цаьрга ИбрахӀим-пайхамар. Катапульт еана, цу тӀе дӀа а вихкина, юкъа кхосса гӀерташ болуш, Жабраил-малик деара ИбрахӀим-пайхамарна тӀе. Цо элира: «ХӀай ИбрахӀим, шегара хӀумма а оьший хьуна? Ша гӀо дай хьуна?» ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дог АллахӀца хоттаделла волу, элира: «Хьоьгара хӀумма ца оьшу шена, амма шен Делера оьшу шена». Деле доӀа дира ИбрахӀим-пайхамара, цул тӀаьхьа массо а адамна ган а гуш, катапультица юкъа кхоьссира цара ИбрахӀим-пайхамар. Дала амар дира цӀере: «قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم». «ХӀай цӀе, хьо хила шийла а, маьрша а ИбрахӀиман», – аьлла. Адам хьоьжуш лаьтташ дара ИбрахӀим-пайхамар муха вогу. Делахь а, цхьаъ хӀума ца егара ИбрахӀим-пайхамаре, и дӀавихкина болу муш боцург. Оцу цӀе юккъехь лаьтташ волуш, Далла шукар деш сужуд дира цо. Массарна а гуш а вара и. ИбрахӀим-пайхамаран нанас мохь тоьхна элира: «Хьайн Деле алахь ша, ша хьуна тӀеяийта», – алий. ИбрахӀим-пайхамара Деле доӀа дира, нана цу цӀера юкъа елира, ша долу адам хьоьжуш долуш. Цхьаболчара аьлла, ИбрахӀим-пайхамар цу цӀера юккъехь сахьташкахь Ӏийна, деношкахь Ӏийна аьлла. Далла дика хаьа цо хан мел яьккхина цу юкъахь. Цул тӀаьхьа цу цӀера юккъара аравелира ИбрахӀим-пайхамар. Нах кхера буьйлабелира цунах, цунна улле ца боьлхура нах. ТӀаккха и сурт шен гинчунехь иман ца диллира царах цхьаммо а, цуьнан вешин кӀант ЛутӀасий, ИбрахӀим-пайхамар хӀусамнана Сарасий бен. Цул тӀаьхьа и хьал шена хезча, керстанийн паччахь Намруд ю цуьнан цӀе, воккха зуламхо хилла и, ИбрахӀим-пайхамар хьавалаве элира цо шена тӀе. Хьа а валавайтина, паччахьо элира цуьнга: «Шена иштта а, иштта а хӀума ма хезна, хьайн Дела ву бохуш ву хьо?» аьлла хаьттира паччахьо. ИбрахӀим-пайхамар элира: «Ша а, хьо а, ша долу адам а, ша мел долу хӀума а кхоьллинарг ву шен Дела. Адам кхуллуш а, и долуьйтуш верг ву шен Дела». ТӀаккха оцу боьха паччахьо элира: «Иза-м шега а дало». Набахти чуьра ши стаг хьа а валавайтина, цхьаъ вен а вейтина, элира цо: «Гой хьуна, вий хьуна ша иза?» ШолгӀаниг мукъа а витина, элира цо: «Гой хьуна, дийна вита хьуна ша и?» ИбрахӀим-пайхамарна хаьара, и нийсо езаш воций, и къийсавала лууш вуй. Цул тӀаьхьа элира ИбрахӀим-пайхамарс: «Малх гой хьуна, хӀора дийнахь шен Дала цхьана агӀорара хьала а болийта и, вукху агӀор чу а бузийта и. ТӀаккха хьоьга и малх чубузучара хьалабалийта лур барий?» аьлла хаьттира ИбрахӀим-пайхамар цуьнга. Паччахь дала жоп доцуш висира, махкара араваьккхира цо ИбрахӀим-пайхамар. ИбрахӀим-пайхамарий, Сарий, ЛутӀасий хӀижрат дира Иракера Палестине. Цул тӀаьхьа Сарица Мисре дӀавахара ИбрахӀим-пайхамар. И шиъ доцург цхьана АллахӀан Ӏибадат деш цхьа а вацара цигахь. Цига дӀакхаьчча, Дала юха а зийра ИбрахӀим-пайхамар. ЧӀогӀа боьха паччахь вара Мисрехь. Стаг, зуда цхьаьна Ӏаш дуй шена хиъча, зуда дӀаюьгура цо шена. ИбрахӀим-пайхамар цига веаний хиира цунна, шен эскар дахийтара паччахьо зуда хьаялае аьлла. ИбрахӀим-пайхамарга хаьттара цара: «И мила ю хьан?» аьлла. ИбрахӀим-пайхамар элира: «Шен йиша ю и». Шен динехь йиша ю боху маьӀна ду цуьнан. Стеган зуда ца хилчахьана Ӏадуьтуш хиллера оцу паччахьо. Эскар юха а дахана, цара элира: «И цуьнан хӀусамнана яц, и цуьнан йиша ю», аьлла. Паччахьо тӀаккха а хьаялае элира и. Цаьрга дӀа ца йигийта гӀоьртира ИбрахӀим-пайхамар шен хӀусамнана Сара. Делахь а ницкъ ца кхечара цунна. Цул а чӀогӀа боьрша стаг муха зуьйр ву? Нах хьа а баьхкина, хьан дуьхьало ян гӀора а доцуш, нуьцкъах хьан хӀусамнана дӀаюьгуш хилча. ДӀайигира цара Сара паччахьна тӀе. ИбрахӀим-пайхамар Деле доӀанаш деш вара, шен хӀусамнана ларъе бохуш. Паччахьна дӀа а йигна, хьалха дӀахӀоттийра Сара. Деле доӀанаш деш яра Сара, оцу паччахьах ша ларъе бохуш. Сарина улле вахча, Дала дӀалецара и, меттах ца валлуш. Паччахьо элира: «Хьайн Деле деха, ша меттаваийта», алий. «Ша кхул тӀаьхьа цкъа а хьуна улле вогӀур вац хьуна». Сарас дехара Деле, дӀахеца аьлла, Дала дӀахийцара и. Ша дӀахаьттича, шолгӀа а улле ваха гӀоьртара и. Сарас юха а Деле дехара, Дала юха а дӀалецара и, меттах ца валлуш. Паччахьо юха а элира: «Хьайн Деле деха, юха а ша меттаваийта», алий, «ша кхин улле вогӀур вац хьуна». Сарас юха а доӀа дира, Дала кхин цкъа дӀахийцара и. КхозлагӀа улле ваха хьаьжара и. Сарас юха а Деле дехара, Дала юха а дӀалецара и. КхозлагӀа элира паччахьо: «Хьайн Деле деха, ша кхин улле вогӀур вац хьуна». Сарас Деле дехара, Дала дӀахийцара и. ТӀаккха шен эскаре мохь тоьхна элира цо: «ДӀаяккхара шена хьалхара, шайтӀа ду хӀара», аьлла. Оцу паччахьо лай елара Сарина. Оцу лайн цӀе яра ХӀажар. Сара шена елла лай а эцна, сиха ИбрахӀим-пайхамар волчу дӀаяхара. ИбрахӀим-пайхамар сагаттуш Ӏаш волу хаьттара цуьнга: «Дийцахь, хӀун хилира?» Сарас элира: «Дала ларйи ша, Дала кӀелхьаръяьккхи ша оцу зуламхочух, хӀара ХӀажар елла цо шена». Цул тӀаьхьа Палестине юхабахара ИбрахӀим-пайхамар, Сара а, ХӀажар а. Палестине дӀакхаьчча, Сарина гира ИбрахӀим-пайхамар къанвеллий, цуьнан доьзал боций. Сарас шен лай ХӀажар елара ИбрахӀим-пайхамарна, хьайна хӀусамнана е цунах, Дала доьзалхо вала мега хьуна аьлла. ИбрахӀим-пайхамар шен дола яьккхира ХӀажар. Дала кӀант велара цунна, ИсмаӀил аьлла цӀе тиллира цунна. Дуьххьара доьзалхо вара и цунна. ИбрахӀим-пайхамар цунах чӀогӀа самукъадолуш волавелча, Сарас эмгаралла дира. Цул тӀаьхьа Дала амар дира ИбрахӀим-пайхамарга, цхьана гӀум-аре дӀагӀо, ХӀажар, ИсмаӀил эца аьлла. И гӀум-аре яра Ӏаш адам доцуш, хӀума дӀае меттиг боцуш, я хи доцуш. И гӀум-аре хьаьжа цӀа долу меттиг ю и, Макка ю и. ХӀажар а, ИсмаӀил а оцу гӀум-арахь а дитина, дӀавахара ИбрахӀим-пайхамар. И дӀавоьдуш, ХӀажар тӀаьхьаяьллера цуьнга хоьттуш: «ХӀунда дуьту ахь тхо кхузахь?» ИбрахӀим-пайхамар жоп ца лора цунна. Юха-юха а хоьттара ХӀажарс. ТӀаккха элира ХӀажарс: «Дала амар диний хьоьга?» «Дина», — элира ИбрахӀим-пайхамар. ХӀажарс элира: «ДӀагӀо хӀета, Дала тесна дуьтур дац тхойшиъ». ИбрахӀим-пайхамара доӀа дира Деле, и шиъ ларде аьлла. Цхьа хан яьлча яа, мала дӀаелира ХӀажарин. ИсмаӀил воьлхуш вара мацалла. ИсмаӀил эцна, Сафа олуш болу лам тӀе хьалаелира ХӀажар. Цул тӀаьхьа охьа а йоьссина, Марва олуш болу лам тӀе хьалаелира. Цу шина лам тӀехь дӀасаидира и, цул тӀаьхьа ИсмаӀил волччохь цхьа гӀовгӀа хезара цунна. Жабраил-малик шен тӀам тоьхна хи даьккхира цунна. И хи Замзам ду. ХӀокху латта тӀехь уггар дика а, беркате а хи ду и. Цул тӀаьхьа элира Жабраил-маликас: «Кхузахь Делан цӀа хир ду, и цӀа дуттун верг хӀара ИсмаӀил а, кхунна да а ву», – аьлла. Иштта Дала хурманаш а елира цу шинна, иштта Ӏаш дара ХӀажари, ИсмаӀили. Цхьана дийнахь цу шинна уллехула болчу нахана гира и Замзам хи. ХӀажарига пурба дийхира цара, шайна хӀокху хин уллехь Ӏен мегий аьлла. ХӀажарс пурба делира царна. Иштта дахар дӀадоладелира Маккахь. Жимма хьалха цхьа а хӀума доцуш, эрна гӀум аре яра и, Дала иштта и меттиг денна а йина, адам Ӏен йиш йолуш дахар нисйира цигахь. Цхьа хан-зама яьлча Палестинера хьавеара ИбрахӀим-пайхамар, ХӀажари, ИсмаӀили долчу. ИсмаӀил жима бер дара, цунах самукъа долуш, цунца марзо оьцуш вара ИбрахӀим-пайхамар. Дала кхин цкъа а зийра ИбрахӀим-пайхамар. ИбрахӀим-пайхамара элира шен кӀанте ИсмаӀилига: «Дала амар дина шега». ИсмаӀилс хаьттира: «ХӀун амар дина хьоьга Дала?» – аьлла. ИбрахӀим-пайхамара элира: «Дала амар дина-кх шега, хьуна урс хьакха», – аьлла. ИбрахӀим-пайхамар къанваллалц сатуьйсуш Ӏийна волу шен доьзалхога, юха и гучуваьлча, цунна самукъа долуш, воккхавина ца волуш вара ИбрахӀим-пайхамар, цу тӀехьа а зийра и Дала. ТӀаккха ИсмаӀиле жоьпе ладогӀа аша. Цо элира: «ХӀай шен да, хьайга Дала амар диниг кхочушде ахь, Далла лаахь, хьуна ша карор ву хьуна собар долчарах». Оцу дешнашца жоп делира ИсмаӀила шен дена. Жима бер дара иза, ловза хан дӀа а ялаза. ИбрахӀим-пайхамара шен урс ир дира. ИсмаӀилс тӀаккха хӀун элира хаьий шуна шен дега: «ХӀай шен да, шен юьхь лаьтте йирзина йолуш хьакха шена». ИбрахӀим-пайхамара хаьттира: «ХӀунда, хӀай шен кӀант?» ИсмаӀилс элира: «Хьуна шен юьхь гича, соьх къа а хаьтта, хьо шена урс ца хьокхуш юхаваларна кхоьру ша». ИбрахӀим-пайхамара дӀахьаькхира урс цунна лагах, ца хадийра цунна лаг. ИсмаӀилс элира шен дега: «ХӀай шен да, чӀогӀа тӀе а таӀош хьакха и, Делан амар ма ду хӀара». Дала ца хьакхийтира цунна урс. Стигалара мохь туьйхира ИбрахӀим-пайхамарга, Дала хьайга дина амар кхочушде ахь аьлла. Зера тӀехь чекхвела хьо. ИбрахӀим-пайхамар чекхваларал сов ИсмаӀил а велира цу зерах чекх. ИбрахӀим-пайхамар Палестине дӀавахара сара йолчу. Цхьана дийнахь ИбрахӀим-пайхамар волчу кхоъ стаг веара хьошалгӀа. Цунна бовзуш бацара уьш, генара баьхкина бу-кх хӀорш аьлла, гуш цхьа а асар яцара царна тӀехь. ИбрахӀим-пайхамара цхьа дийнат де а дийна, цунах яа хӀума яйтина царна хьалха йиллира. Делахь а цара ца еара и. ИбрахӀим-пайхамара хаьттира цаьрга, хӀунда ца юу аша яа хӀума аьлла. ИбрахӀим-пайхамар ийзалуш вара царах, уьш муьлш бу ца хууш. Цара элира: «Шайх ийза ма ло, шаьш адамаш дац. Къинхетамечун маликаш ду шаьш. Ша Жабраил-малик ду, хӀара Микаил-малик ду, хӀара Исрафил-малик ду». Шаьш довзийтира цара, уггаре даккхий маликашах ду уьш. ИбрахӀим-пайхамара хаьттира цаьрга, хӀун дахьаш даьхкина шу аьлла. Цара элира, кхаъ бахьаш даьхкина шаьш. Хьуна Дала кӀант лур ву, элира цара. Сарас элира, цец а яьлла, ша а, шен хӀусамда а къанделла ма ду, ма тамашийна хӀума ду аьлла. Маликаша элира, Делан белхашах цецвуьйлу хьо тӀаккха. Делан къинхетам бу и шу хӀусаме боьссина. Цец ма йийла хьо, Делан болх бу хьуна и. Цул тӀаьхьа элира маликаша, шаьш ЛутӀ къоманна Ӏазап дала даьхкина аьлла. ИбрахӀим-пайхамара элира, жимма собар дайша царна Ӏазап ца луш, дине бахка ма мега уьш. Маликаша элира, Делан амар кхочуш хилла, и юхатоха цхьа а вац аьлла, ЛутӀ-пайхамар волчу дӀадахара маликаш. Дала кӀант велира ИбрахӀим-пайхамарний, Сариний, Исхьакх цӀе йолуш. Исхьакхан кӀант Якъуб ву, Якъубан кӀант Юсуф ву, иштта ган ду церан. Цул тӀаьхьа Макка вахара ИбрахӀим-пайхамар, ХӀажар, ИсмаӀил долчу. ИсмаӀил чӀогӀа нийса хӀума кхуссуш вара. Вай пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна нийса хӀума кхосса Ӏамаде, шу дайша хилла шуна нийса хӀума кхуссуш, яъни ИсмаӀил ву пайхамар вуьйцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нийса хӀума кхосса бохург, секха Ӏад я гӀоьмукъ, иштта кхин йолу муьлхха а хӀума бохург ду. Нийса хӀума кхоссар джихӀадехь оьшуш долу дела. Цхьана дийнахь ИбрахӀим-пайхамара элира ИсмаӀилига, шега Дала амар дина. ИсмаӀилс хаьттара, хӀун ду и аьлла. ИбрахӀим-пайхамара элира, Дала хӀоккхахь хӀусам е боху шега. и хӀусам хир ю наха АллахӀан Ӏибадат деш. ИсмаӀилс элира: «Шегара хӀун оьшу хьуна, хӀай шен да?» Шена гӀо де, элира ИбрахӀим-пайхамарс. ХӀусам йотта волавелира и шиъ. ИсмаӀил тӀулгаш лехьа а деш, уьш тӀекхоьхьуш вара. И цу шинна юттуш йолу хӀусам тахана йолу КаӀба ю и. Бусалба нах дӀахедаш боцуш, АллахӀан Ӏибадат деш долу, наха Далла Ӏибадат деш йолу дуьххьара хӀусам ю и. Иштта и шиъ и КаӀба юттуш волуш, ИбрахӀим-пайхамар элира: «ТӀаьххьара цхьа тӀулг бисина, цхьа тӀулг кховдабе шена». ИсмаӀилс элира: «ЧӀогӀа кӀадвелла-кх ша». ИбрахӀим-пайхамар элира: «ХӀетахь садаӀа хьайна». ИсмаӀил дехьа дӀавахара, эццехь Жабраил-малик деара: «ХӀай ИбрахӀим, хӀун оьшу хьуна?» – аьлла. ИбрахӀим-пайхамар элира: «Цхьа тӀулг безара шена, хӀокху метте билла». Жабраил-малик элира: «ХӀан, хьаэца, хӀара бу хьуна ялсаман чуьра тӀулг». ИбрахӀим-пайхамар и ялсаман чуьра тӀулг охьабиллира цига. Ӏаьржа тӀулг аьлла цӀе ю цунна. КӀай хилла и, нехан къинош бахьана долуш Ӏаржбелла и. И тӀулг а, КаӀба а хӀинца а йолуш ю. КаӀбан тӀоххалахь стигалахь кхаъ ю, Байтул-Маъмур олуш. ХӀора дийнахь 70 эзар маликаш хьажадо цунна, цкъа хьажадина долу маликаш кхин юха а ца догӀуш. КаӀба йоьттина ваьлча, Дала амар дира ИбрахӀим-пайхамарга, нахе хьажадан дуьйла алий, мохь тоха аьлла. ИбрахӀим-пайхамар элира: «ХӀай шен Дела, ша хьанна хезар ву? Шен аз хьаьнга дӀакхочур ду?» Дала элира: «Мохь тоха ахь, и дӀакхачадар шегахь ду». ИбрахӀим-пайхамар лам тӀе хьала а ваьлла, мохь туьйхира нахе. Дала хьажадар фарз дина тӀедиллина шуна, хьажадойла аша аьлла. Дала цо дина долу кхайкхар дӀахазийтина, стигалахь а, лаьттахь а мел долу хӀуманна, цул сов ненан кийрахь волу доьзалхочунна. Тахана а хӀокху минотехь ИбрахӀим-пайхамарна жоп луш бу дуккха а бусалба нах. Сарий, Исхьакъий Палестинехь Ӏаш дара, ХӀаджарий, ИсмаӀилий Маккахь Ӏаш дара. ИбрахӀим-пайхамар шен шинна доьзал тӀе дӀасалелара. Цхьана дийнахь ИбрахӀим-пайхамар дийхара шен Деле: «ХӀай шен Дела, гайтахьа шена, елла хӀума ахь ден муха йо?» Дала элира: «Теш вац хьо?» ИбрахӀим-пайхамар элира: «Ву ша, делахь а ахь муха ден йо хаа лаьара шена, шен дог паргӀатдаккха а, ийманах хьалдуза а лаьара шена». Вайна ма-хаъара, ийманан шен даржанаш ду, ИбрахӀим-пайхамарна лиънера уггар лакхара дарже шен ийман хьаладаккха. ТӀаккха Дала элира ИбрахӀим-пайхамарга: «Диъ олхазар хьа а лаций, уьш дайа а дайий, царах дакъош а дай, уьш вовшах э а дай, церан дакъош биъ лам тӀе охьадахка». ИбрахӀим-пайхамар, Дала ма бохху, диъ олхазар де а дийна, вовшах уьш э а дина, церан дакъош биъ лам тӀе охьадехкара. Цул тӀаьхьа элира Дала ИбрахӀим-пайхамарга: «Мохь тоха цаьрга». ИбрахӀим-пайхамар хьадуьйла аьлла мохь туьйхира цаьрга, оцу олхазаршка. Цо мохь тоьхча, оцу олхазаршийн дакъош шен-шен метте, шен-шен догӀмаш тӀе дакъош дӀасаоьхуш, цхьана лам тӀера вукху лам тӀе шаьш хьалха ма-хиллара дӀахӀиттара уьш. ИбрахӀим-пайхамарна и ша долу сурт гуш а долуш. Цул тӀаьхьа ИбрахӀим-пайхамарна хьа тӀедехкара и олхазарш. Цул тӀаьхьа ИбрахӀим-пайхамар Палестинера Макка веара шен доьзал хьалха а, ИсмаӀил волчу хӀусаме вахара и. ИсмаӀил волчу хӀусаме вахана неӀ туьйхира ИбрахӀим-пайхамар. Цхьана зудчо хьайиллира неӀ. ИбрахӀим-пайхамар хаьттира: «ИсмаӀил мича вахана?» – аьлла. «Яа хӀума лаха вахана», – элира цо. ИбрахӀим-пайхамар юха хаьттира: «Хьо мила ву?» – аьлла. «ИсмаӀилан хӀусамнана ю ша», – элира цо. Оцу зудчунна вовзуш вацара ИбрахӀим-пайхамар. Цул тӀаьхьа хаьттира ИбрахӀим-пайхамарс: «Дахар муха ду шун? Муха Ӏаш ду шу?» – аьлла. Зудчо жоп делира: «ЧӀогӀа вон а, хала а Ӏаш ду шаьш». ИбрахӀим-пайхамар элира: «Хьайн хӀусамда цӀа веача, шегара салам ло цунга, шен неӀарса хийца ала цунга». И аьлла дӀавахара ИбрахӀим-пайхамар Палестине. ИсмаӀил цӀа веара, цуьнан хӀусамнанас элира: «Цхьа воккха стаг веанера хьо хоьттуш, вай хьал де хоьттуш». ИсмаӀилна хиира и шен да ИбрахӀим-пайхамар вуй. Цул тӀаьхьа элира цуьнан хӀусамнанас: «Хьоьга салам делира цо, хьайн неӀарса хийца а бахара цо». ИсмаӀил кхийтира неӀарса хийца бохучух. Цуьнан маьӀна дара: «Хьан хӀусамнана дика хӀусамнана яц, кхиниг ялае хьайна», – бохург дара и. ИсмаӀилс йитира и, цул тӀаьхьа кхиниг ялийра цо. Юха а веара ИбрахӀим-пайхамар ИсмаӀиле хьал де хаьа. Цуьнан хӀусаме вахана неӀ туьйхира цо. Цхьана зудчо хьайиллира неӀ. ИбрахӀим-пайхамарс хаьттира цуьнга: «Хьо мила ю?» «Ша ИсмаӀилан хӀусамнана ю», – элира цо. ТӀаккха хаьттира ИбрахӀим-пайхамарс: «Дахар муха ду шун?» – аьлла. Зудчо элира: «АлхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам бу, ЧӀогӀа дика Ӏаш ду шаьш, кӀеззиг яа, мала хуьлу шайна, делахь АллахӀана хастам бо оха. ИбрахӀим-пайхамар элира: «Хьайн хӀусамда цӀа веача, шегара салам ло, шен неӀарса чӀагӀъе ала, саце ала», аьлла. ДӀавахара ИбрахӀим-пайхамар. ИсмаӀил цӀа веара, цуьнан хӀусамнанас элира: «Цхьа воккха стаг веанера, вай хьал-де хоьттуш, хьоьга салам делара цо, хьайн неӀарсах саце бахара цо». ТӀаккха ИсмаӀилас элира: «И веана воккха стаг шен да вара, хьоьца ваха а боху цо шега». ЯӀни реза вара цунна ИбрахӀим-пайхамар. Цхьа хан-зама а яьллачул тӀаьхьа, массарна а тӀехӀотта дезаш долу, цхьаболчарна тӀехӀоьттина а долу сахьт тӀехӀоьттира Делан доттагӀа ИбрахӀим-пайхамарна. Дала боху: «كل نفس ذائقة الموت», валар чам баккхаза цхьа а вийр вац. ДӀакхелхара Дала шен доттагӀа ву аьлла волу ИбрахӀим-пайхамар. Дала вайн безанчаьрца цхьаьна тухийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.